Мушьни Хәымса-иԥа Хәарцкиа диит хәажәкыра 27 1955 шықәса рзы Аҩада Ешыра ақыҭан. Ашкол даналга ашьҭахь азиндырра аҭоурыхҭҵааратә факультет дҭалеит. Дышқәыԥшӡаз инаркны археологиатә ҭҵаарақәа инапы рылакын. Анаука аганахьалагьы иҭиҵаахьаз маҷмызт. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра алагара шықәсқәак агын Мушьни Хәарцкиа Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу археологиа аинститут аҿы акандидаттә диссертациа инапы анаиркыз. Аха усҟан аҵарауаҩ қәыԥш издыруамызт адиссертациа ахаҭыԥан иара бџьар шьҭыхла иԥсадгьыл ахьчара шилахьынҵахоз. Аԥсны излагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥхьатәи амш инаркны, Мушьни Хәымса-иԥа гәыҩбарак ҟамҵакәа абџьар шьҭызхыз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дыруаӡәкхеит. Я нисколько не сомневаюсь, что мы победим. Но другое дело, что понимать под победой. Победу духа или победу какой-то физической силой, расправой нашей над кем-то другим, который на нас пошёл. В данном случае это ещё, об этом надо ещё поговорить. Это другая тема совсем. Я всегда считал, что чем мы станем все, в итоге превратят нас, как это сказать правильно, не хочу, чтобы мой народ стал полностью, Биомассой. Была массой, которая занимается доставанием каких-то долларов или рублей, мандаринами там торговали. Нас к этому вели и чуть не привели. Слава богу, мы к этому ещё не пришли, а уже и не придём, я думаю. И вот всё то, что происходит, это ещё спасибо кое-кому надо сказать. Кстати говоря, если наша нация возродится только через вот это, то, что сегодня и происходит. Через страдания. Через страдания, безусловно. Шеварднадзе сделал, я не знаю, как это сейчас, я не буду характеристику давать этому явлению, это и так видно. Но в итоге он сплотит, возродит наши маленькие народы, и я думаю, что мы выживем в другом качестве, более хорошем, более добром, более мужественном, более честном. Нанҳәа 24 1992 шықәсазы Мушьни Хәарцкиа аруаҩ изанааҭ инапы шалакымызгьы, Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭа акомандаҟаҵаҩыс даҭан. Октиабр мза 1992 шықәсазы Мушьни Хәымса-иԥа амаиор ичын иҭаны Мрагыларахьтәи афронт ашҟа дышьҭын. Ноиабр мза анҵәамҭазы Кәачара ақыҭа ахақәиҭтәра зықәҿиарала имҩаԥгаз аоперациа анапхгаҩцәа дыруаӡәкын. Хаҭала Мушьни Хәарцкиа иҭаирхахьан атанкқәа хәба, БМП, БТР. Мушьни Хәарцкиа дҭахеит декабр мза 1992 шықәса рзы Лашькьындар ақыҭа имҩаԥысуаз ажәыларақәа руак аҟны. Шықәсқәак раԥхьа афырхаҵа дахьҭахаз аҭыԥ аҟны иаартын абаҟа. Уи амҵан иахьа ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла анапхгара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Ҳахьгылоу аҭыԥ аҟынгьы Мушьни Хәарцкиа иаара машәыршәа иҟамлаӡеит. Иара дааит иаҳарак аҭагылазаашьа ҳқыҭа аҟны ианыцәгьаз, ҳқыҭа рбылхьан, ирҷыҷхьан. Аҭагылазаашьа иаҳарак ианыцәгьахаз, Кәачара ақыҭа ҭарцәны, ҳқыҭа иахьаҵанакуа ахырӷәӷәарҭақәа, апозициақәа анаартыз акәын. Иҟамызт мышкы, мызкы аҩныҵҟа, абра игылоуп аҷкәынцәа, исҳәо зыршаҳаҭуа, еиуеиԥшым абџьар рхы иархәаны, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны ажәылара анымҩаԥыргоз. Рхы рҟны ирзаагомызт абас астратегиатә ҵакы змаз ақыҭа шырцәыӡыз. Убри аҽынгьы абра Мушьни иҭахара мышк шагыз, декабр 5 рзын, ҳара хыԥхьаӡарала ҳмаҷра рхы иархәаны иааины абри иаҳбо ахәы ааныркылеит дара. Ари ахәы анааныркыла, усҟантәи аамҭаз астратегиатә ҵакы змаз хәын, избанзар, ҳашьҭахь иҟан амҩа, афронт, афронти ақыҭақәеи еимаздоз, Тҟәарчали ҳареи ҳаимаздоз, уи амҩа анаҳцәыӡ, нас иҵегь аҭагылазаашьа ӷәӷәахон. Убри азыҳәан Мушьни инапхгарала иаарласны иӡбан абри ахәы аҭарцәра. Мушьни иҟаиҵаз адҵала, нас еиуеиԥшым агәыԥқәа ыҟан усҟан иалахәқәаз, зегь рыхьӡ сызҳәом, салагар аӡә дысцәыбжьахар ҳәа сшәоит, иҟан ҳқыҭа аҷкәынцәа, нас аԥхьагылара ҟазҵоз, абри ахәы аҭарцәра ҳҽазаҳкит. Аиаша ҳҳәозар, даараӡа иуадаҩхеит, избанзарны, дара ааины рҽазыҟаҵаны итәахьан. Ара уажәы ашәаԥыџьаԥ хәыҷык ҽакала иҟоуп, аха усҟан иаҳа икаххаа иҟан. Ицәгьоуп, аиашазы, аӷа укылкаан дануеихсуа, напышьашәала уиҿалан игара. Аха Мушьни Хәарцкиа иааирԥшыз агәымшәара, агәаӷьра, иҟаиҵоз акоманда иабзоураны абри аҭыԥ ҭарцәхеит. Иаргьы, нас, аԥсҭазаараҟны, адунеи аҟны изоужьыз иԥсҭазаара аминуҭқәа абраҵәҟьа ихигеит. Ара иахьа алахьеиқәҵара агәалашәара ҳамоуп, 70 шықәса ҵуеит Мушьни Хәарцкиа диижьҭеи. Уажәраанӡа иқәгылаз иҳәон, лабҿаба ижәдыруеит уи ахаҵа ифырхаҵара, игәаӷьра. Даара зхәыцра ҵаулаз хаҵан, здырра ҳаракыз хаҵан, патриот ӷәӷәан, еибашь дуун, ԥсуа хаҵа ӷәӷәан. Иахьа абра ҳахьгылоу абаҟа, иара ифырхаҵара, иара ихы азыҳәан иҵегь даҽакала иҟазар акәын, аха абри абаҟа аҵакы даара еиҳа иҵаулоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар абри ақыҭауаа абра инхоз дара рнапала иҟарҵаз ауп. Абри ихьӡ камшәарам аиоурц, абри адгьыл иара дахьҭахаз, абри адгьыл аҭарцәра азыҳәан ихы ахьақәиҵаз, абри ихьӡ камшәара азыҳәан иҟарҵаз баҟоуп. Ари аҵакы даара иҳаракуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас. Мушьни Хәарцкиа, ижәдыруеит, ара акоманда иман данааз, ҳҭагылазаашьа зынӡа имариаӡамызт. Иара иҟаиҵаз ихәыцрақәа, еилкаарақәа, ишибоз зегьы, даара уаҩ дуӡӡа дҳацәҭахеит ҳәа сгәы иаанагоит убысҟан. Иара аҩыза акомандир, иара аҩыза, нас, уи ҷыда командирын, аибашьцәа ихатә мҩаԥгашьала раԥхьа дгылан дцон, иара идирбон ишеибашьтәыз, иара идирбон иҟаҵатәыз, абас зегьы иааӡон, афырхаҵара лырҵон, абри аҩыза ахаҵа даҳцәыӡит, хашҭра иқәымзааит. Мушьни Хәымса-иԥа ацәаҩала агәаӷьреи афырхаҵареи зуаз уаҩын. Ажәыларақәа раан еиҳа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы еснагь дыҟан. Хшыҩҵакла иҭәыз иажәа еснагь аибашьцәа ргәы шьҭнахуан. Иара гәыҩбара имамызт аԥсуа жәлар аиааира шырго азы. Ажәлар, ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, абзиара шәзыҟалааит иахьа Мушьни игәалашәара зхы алазырхәыз зегьы. Са маҷк ауп ҳахьеибадыруаз Мушьни сареи, Заза Занҭариа ҳаибадырхьан Тҟәарчал. Иара иҩыза даара имаҷын аибашьраан, убри изақәа ҳзеиҭеиҳәон. Ҳара аҷкәынцәа, ҳа ҳгәыԥ абри авилазкақәа рахь ҳаныҟәон, зехьынџьара ибон. Абас иҳәон, абри атехника аԥжәара имариоу усуп, иҳәон. Аԥсы шҭоу игатәуп ҳәа, убысҟан абри аибашьцәа ирдгәалашәоит, абутилка иҭаҭәаны, асолиарка, абензин, абри иақәҭәаны, амца ркны, аԥсы шҭоу игатәуп, ҳара аԥсуаа уи аҩыза алшара ҳамаӡам, иҳахәҳартә аԥжәара мариоуп, абриоуп иҟаҵатәу ҳәа ҳзеиҭеиҳәон. Мушьни Хәымса-иԥа данҭаха ашьҭахь, 1994 шықәса рзы ихҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Владислав Арӡынба иӡбамҭа инақәыршәаны, аибашьҩы фырхаҵа анышә дамадоуп аԥсуа жәлар еснагь рлахьынҵа ахьырыӡбоз Лыхнашҭа. Иахьа афырхаҵа иҳаҭгәын иаҭааит аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Мушьни Хәарцкиа диижьҭеи 70 шықәса аҵра инамаданы афырхаҵа изкыз афильм дырбан Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша афырхаҵаратә музеи аҟны. Алиас Корсаиа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.